Seo Ogras Crossbiglaning is cuman social de aid on oige at a caloru a head blian nod. Hannig grúpa Gaelgóirí le chéile faoi chomarcha Gaeltachtaí Iascair Dulú. Agus bhí muidir cant faoi réachtanas an phobal thug mé machan haon trí bhean na Gaeilge agus taobh muid den chóras scéalscoileachta ní raibh mór an ag tarlú ach theag mé táhacht deis na sóisialta a bheith ag páiste agus gachrád. De réir a chéile hannig muid le chéile agus bonú Ogras. Tá páistíigh teacht ó Iascair Rácha ón Dín Dealgan agus ón nuair haon. Bé muidir deanú art agus crafts agus bíon peilogí isteach an sin. Tá sé just maid an le bheith sóisialta agus bíon do cairde an seo scoil agus is fearlam an peile agus just a counting yellig le daoine suas an staire. Tá sé aonach bhfuil is éhan le me. Bhí muidir lára áte hanan Ogras lonú agus bhí sin deachar go leor mar ní raibh pein rua agin an chuide smód in an ánad phobal bhí san an lára céasa rud nach raibh agin. Bhí Deirdre bheith maithúna bhí eise a deagháil le cuman óige níomhhealahar ploncat a Grosbach Lennon agus bhí san Tharbh sásta an spás a thuirtúin íthomháin sa seachtain. Tá sé tuach maith an spray crack agus aling agus cochra. Agus deis agad do Gaeilge Lort agus do chaide le acu. Cur an clear sa bhile. Right, Eugene, Eugene, go mai into my Is bralam a bheith gobar leis na daoine óg agus eáil go bhfuil an Gaeilge ag gol ré taobh muid an choras idachas. Tá chance ag na daoine óga táteach an seo an Gaeilge Lort sé san íthe agus iad ag sugrú le chéile. Cén rud is fearr Le mal sein Gaeilge ag buile le mar cairde. Finial bláán a finial níidir a lán san níor sanál. Ó ba finial an bhéal nó de cig a senne mas túach me singallarí na bháis. A léir tú mar thar sin a léir de ceal, deir se gur mar se balas na rá. Warí tú go dá me lagi tú go mór mé, is gach bhfuil beadú freistí mar crí.